Haleluya, Hkristu hta e tsawra ai nu wa hpunau ni yawng, dai Madu hta ngwi pyaw hkam kaja kabu gara myit sim myit sa nga mu ga. Karai Kasang a chyeju hta e anhte kalang bai online kaw na Karai Kasang a mungga hte hkrum tsup lu ai majaw yawng hpe grai kabu ai hku re, yawng hpe grai chyeju dum ai. Ahkying aten jaw na Karai Kasang a mungga hpe hkam la nga ai tsawra ai Hkristu hta hpunau ni yawng mahkra hte a ntsa, Karai Kasang kaw na shaman ai ngwi pyaw ai chyeju gaw tut nung e hkam la nga u ga. Dai ni anhte rau sha Karai Kasang a mungga hta kalang bai anhte n-gun jawm la na matu, ga baw hku na gaw, Ngai hpe hkye la ai wa, ngu ai ga baw hta anhte rau sha Karai Kasang a mungga hpe n-gun jawm la ga. 18 lang na Shakawn Kungdawn kaji 1 hte 2 hpe hti na re. Nye a n-gun, Yehowa e, ngai nang hpe tsawra nga nngai. Yehowa gaw nye a lunghkrung, nye a hpyen dap, nye a hkye hkrang la ai wa, nye a Karai wa, ngai shingbyi nga ai nye a lungpu, nye a n-gang, nye a hkye la ai n-rung, nye a langchyi rai nga li ai. Sak hkrung rai Karai Kasang a mungga na na ni ntsa Karai Kasang shaman nga u ga. Tsawra ai Hkristu hta hpunau ni, dai ni ndai ahkying aten hta anhte a mungdan ni hta e lam amyu myu hku na yak hkak ai, kyin tut ai, shoi chyum ai aten rai nga. Nkau mi na matu gaw hpa n rai timung, nkau mi na matu gaw mala la, ningsin krung hte shang ai zawn nga na, hkam sha ai aten rai nga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte na asak hkrun lam ning rai nga ahkying aten hta, nang ngai gara hku nga asak hkrung nga a ta? Nang ngai kadai hpe myit mada nga, nang ngai kadai hpe kamhpa nga a ta? Dai ni Karai Kasang a mungga hta yu ai shaloi gaw, anhte shinggyim masha ni a matu, myit mada shara, kamhpa shara hte anhte hpe hkye la lu ai gaw, Karai Kasang sha re, ngu hpe, dai ni Karai Kasang a mungga hta anhte mu lu nga ai. Dai rai majaw gaw, dai ni kamsham ai kashu kasha ni anhte langai hpra na asak hkrun lam hta grau nna, makam hta sit shang nna, Karai Kasang a mungga hta anhte grau na n-gun la nna, anhte hpe hkye la lu ai Karai Kasang hta anhte grau na myit mada na, manoi na matu ra nga ai, ngu hpe, dai ni mungga hta anhte mu lu ai. Dai majaw gaw, dai ni anhte Jinghpaw aga malai nga ai, matsan nna kadai n hkrap, lu su nna kadai n kahtap, dai gaw, dai ni anhte na asak aprat hkrun lam, ya dai ni ndai aten hta, matsan ai aten rai nga, yak hkak ai aten, kyin tut ai aten rai nga. Rai timung, dai ni matsan nna kadai n hkrap ga, anhte hpe hkye la na Karai Kasang Yehowa nga ai. Anhte myit n kachyi ra ai, anhte hpa mung n yawn ra ga ai. Shinggyim ningmu hku na jaw ga hkam sha ai, nkau mi mi sha tsun ai, ningsin krung kaw rawng toi zawn nga na, hkam sha ai mabyin ni nga na re. Rai timung, dai ni n-gun jaw mayu ai. Matsan nna anhte kadai n hkrap ga, hpa majaw, anhte a myi prwi katsut ya na Yehowa Karai Kasang anhte hte rau re. Anhte hpe ndai jak hkak ai tsin-yam, ndai matsan charen re ai prat kaw nna anhte hpe hkye la lu ai Karai Kasang nga ai. Dai majaw, dai ni anhte galaw ra na bungli gaw hpa baw ta? Anhte hpe hkye la lu ai, ngai hpe hkye la ai wa ngu ai, dai Madu Yesu Hkristu hta, Karai Kasang hta anhte sit shang na gaw anhte na matu madung re. Gara hku sit shang na ta? Dai ni gade yak hkak kyin tut ai aten rai timung, Chyum laika hti na galoi malap ga. Chyum laika chye hti ai ni, laika chye ai ni, Chyum laika hti na atsam nga ai ni, kadai mung Chyum laika hti na malap ga. Nambat lahkawng, akyu hpyi na hpe galoi hkum malap. Akyu hpyi ai ngu gaw Karai Kasang hte ka shaga ai re. Karai Kasang hpe anhte tsun dan ai re. Karai Kasang hpe anhte manoi ai lam re. Dai majaw akyu hpyi na galoi malap ga. Gade ram kyin ai rai timung, yak hkak nga ai rai timung, yak hkak kyin tut ai kata kaw na Karai Kasang hpe anhte ga shaga ga. Nambat masum hta Karai Kasang hpe chyeju shakawn na lam galoi malap ga. Anhte gade yak hkak kyin tut nga ai rai timung, Karai Kasang a chyeju gaw anhte a ntsa hta law la nga ai ngu hpe galoi mung myit dum ga. Karai Kasang anhte hpe n mu ai n re. Karai Kasang hpang de nang ngai gade ram sit shang wa ai ngu she madung rai na re. Dai majaw gaw, anhte na asak hkrun lam hta Karai Kasang a chyeju hpe shakawn na galoi malap ga, chyeju shakawn na malap ga, n-gun jaw mayu ai. Ndai lam ni mahkra gaw dai ni anhte na asak hkrun lam hta ahkyak ai lam re. Karai Kasang hpe nang kaja wa tsawra ai nga yang, kaning re ahkying aten hta rai timung, nang Karai Kasang hpe, ngai Karai Kasang hpe malap na n re. Nang ngai Karai Kasang hpe lama ma a majaw malap kau ai nga yang, Karai Kasang hpe tsawra ai ngu ai gaw anhte masu ai she rai sai. Dai majaw tsawra ai Hkristu a nu wa hpunau ni, dai ni anhte a ahkying aten ndai ladaw hta grai yak hkak ai kyintut ai aten rai nga. Rai timung, ndai yak hkak kyintut ai lam a majaw, Karai Kasang hpe nang ngai n malap kau u ga, mungga de n-gun jaw mayu ai. Hpa majaw, Yehowa gaw nye a lunghkrung, Yehowa gaw nye a hpyen dap rai nga. Dai Karai Kasang gaw anhte a shingbyi shara re. Dai Karai Kasang gaw anhte hpe makawp maga ya wa re. Dai ni hpyen dap ngu gaw hpa baw tinang makawp maga ai re. Dai majaw dai ni, Yehowa gaw nye a hpyen dap re, ngai hpe makawp maga ya, nang n tsang ra, ngai n tsang ra, anhte galaw ra na lit gaw, anhte hpe hkye la ai Karai Kasang hpe anhte malap ai sha, shi hpang de si shang nna, dai mungga hta makam hta tsap na matu sha rai nga ai, ngu hpe n-gun jaw mayu ai. Nye a hkye hkrang la ai wa, Karai Kasang rai nga ai. Nye a Karai mung shi re, mungga hta tsun nga ai. Ngai shingbyi nga ai nye a lungpu, shim lum ai re, Yehowa Karai Kasang hta, mungga hta anhte manoi nga ai, Karai Kasang hpe anhte galoi malap ai sha, dai Karai Kasang hta mungga hta anhte manoi nga ai yang, anhte a asak hkrung lam gaw shim lum ai. Nye a n-gang, nye a n-gang re, Karai Kasang gaw anhte hpe makawp ya nga ai. Anhte hpe n hkrit ra, n tsang ra ga, anhte maga tsap nna, anhte a matu makawp maga, makawp n-gang tai ya nga re ngu hpe, dai ni mungga hta anhte hpe Karai Kasang gaw shadum da nga ai. Nye a hkye la ai n rung, dai ni Karai Kasang hta anhte lashum lanoi rai na matu re, i lashum lanoi rai na, Karai Kasang gaw anhte galoi mung manoi nga na matu re. Nye a langchyi rai nga ai, anhte hpe e, Karai Kasang gaw galoi mung n kabai da sha, shim lum ai hte makawp maga nga ai ngu ai, Karai Kasang a mungga ga sadi ni rai nga. Dai majaw dai ni anhte na asak hkrung lam hta nang ngai myit kaji na re, karen na re, rai timung, nang ngai Karai Kasang hpe kaja tsawra ai nga yang, lama ma a majaw Karai Kasang hpe malap kau u ga. Dai majaw, dai ni anhte na asak hkrung lam, ngai hpe hkye la ai dai Karai Kasang gaw anhte si shang wa ga. Mi shan tsun ai, Chyum laika hti ga, Chyum laika chye hti ai, laika chye hti ai ni rai yang, Chyum laika hpe galoi mung anhte hti ga, akyu hpyi ai lam de anhte yawng si shang wa ga. Karai Kasang a chyeju hpe shakawn kungdawn ai lam gaw anhte galoi mung n dinghprawt ga, ngu na, dai ni hkrung ai mungga hte n-gun jaw mayu ai. Mungga hkam la sai, tsawra ai nu wa hpunau ni yawng hta, anhte hpe hkye la lu ai Karai Kasang kaw na, ngwipyaw simsa ai, kabu gara ai, chyeju hpring tsup ai lam tutnawng hkam la lu u ga, yawng hpe Karai Kasang shaman nga u ga law.